Assammik arsarnermi Amerikap Avannarlermiut Caribiamiullu VM-imut anngunniunneranni bronzennanniunneq maanna aallartittussanngorpoq. Sungaartunik kiatillit dommerit tassaapput nunatsinninngaanneersut saamerlerpaajulluni Enok Petersen, sanianiipporlu Erni Johansen. Tassa nunat tamalaat unammiuaarneranni dommerioqqaarnertik tassa naammassilluarpaat. Mexicomiut arsartui aatsaarluinnaq ilisaritinneqarput, aajukualu bronzennanniunnermi unammisassaat. USA aamma ilanngullugu oqaluttuarisinnaavarput. Puerto Rico aamma Mexico unammimmata Erni Johansen aamma Enok Petersen dommeriugamik naliliisartunit nersualaarneqarsimapput. Tamatumalu kingunerisaanik Mexicomi pissartanngorniunneranni arnat inersimasut angutillu inersimasut novembarimi unamminissaannut dommeriusussatut qaaqqusaasimapput, taannalu qaaqqusissut akuersaarlugu Enok Petersen aamma Erni Johansen nalunaaruteqarsimapput. Tassa pissanganaallakka aamma ukua inuusuttunnguit dommeriusarnermi siuarsaleruttortut ukiut tulliuttut malinnaaffiginissaat. Arsartut ilisaritinneqareermata tassa erniinnannguaq inuiattut erinarsuutit appinneqassapput. Alejandro Martinez. Please stand and remove your hats for the national anthem of Mexico. Mexicomiut inuiattut erinarsuutaat appinneqalerpoq. Mexicomiut inuiattut erinarsuutaat atorneqareermat maannakkut USA-p inuiattut erinarsuutaa appinneqalerpoq. Tassa taamaasilluni erniinnannguaq 2021-mi arnat inersimasut Amerikap Avannarlermi Caribbeanimilu najugaqartut nunarput ilanngullugu VM-imut anguniullutik unammisaqattaarneraanni bronzennanniunneq erniinnaq aallartittussanngorpoq. USA aamma Mexico ippassaq unnukkut unammipput, unnungaatsiartorsuugaa. Tassani unamminermi Mexico 25-eraarluni ajugaavoq, USA 21-eraartoq. Taannali unammineq kikkut bronzennanniukkumaarnissaannut imaluunniit finalerumaarnissaannut aalajangiisuunngimmat ullumikkut unamminissamut naliliinermut tunngavigissallugu immaqa amigaluatsiarpoq. Takussavarput una unammineq qanoq ingerlajumaarnersoq. Daniel, qanoq ilimagisinnaavigit? Ukua ippassaq unamminerit eqqarsaatigivallaanngikkaluarlugu kisianni una unammersuarneq tamaat isigalugu soorluuna Mexicokkut ilimanapajunnerulaartut kisianni aamma USA-kkut arsarluariataartarput piffiit ilaanni kisianni Mexicokkut uani ajugaanissaat soorlu immaqa målit tallimat eqqoriapajaarsinnaavara arfineq-marluk. Apeqqutaavoq qanoq anniaateqartoqartiginersoq allallu aamma taakkua apeqqutaaqataangaatsiassapput. Massakkut ulluuna qilanaaqisarput tassa finaletaa, unamminerit naggataajusut marluk aammalu VM-imut annguttussat ullumikkut paasissavarput kikkuunersut uagut eqqoriarneqartariaqanngilarluunniit kikkut neriuutiginerigut. Aap. Tassa Mexicop arsartui tassaapput Ana Teocalli Hernández Gutiérrez, Fernanda Elizabeth Rivera Arriola, Lucero Graciela Chacón, Gemma Fernanda Leal Burgos, Laura Morales Sánchez, Adela del Socorro Valenzuela Bonilla, Zaira Stephanie Pereira Ortiz, Cynthia Raquel Gallegos de la Cruz, Debanhi Leticia Arriaga Bello, Itzel Esmeralda Vargas Cortés, Jacqueline Alexandra López Verdugo, Natalia González Alameda, Tamara Hernández Robles, Mónica Ivonne Pena Lara, Ariana García Castillo, sungiusaasoralugu Miguel Contreras, Mexicolu tassa arsamik aallartitseqqaassaaq. USA-p arsartui Sophie Fausold, Cecilia Fosen-Brown, Marie Vallone, Sarah Gascon, Pina Carvalho, Saga Nordin, Kathleen Darling, Julie Taylor, Sanne Wheeler, Karen Schulze, Gabrielle Martin, Emma A. Ridley, Moa Liberty Bengtsson, Bruna Lima, Sif Skov Christensen, Tisha Stewart, Eden Nøsper, Emily Mørmo, sungiusaasoraallu Julio Sainz. Tassa atit USA-p arsartui qiviarutsigit nunani assigiinngitsunik, inuianni assigiinngitsunik tunuliaquteqarpasipput, soorlu qallunaatut atilittaat Sif Skov Christensen Hillerødimi Danmarkimi unammisartuuvoq, 16-iinnarnik ukioqarpoq, nummer 15-imi kiatilik. Taavalu Kathleen Darling nummer 7-imi kiatilik ippassaq unammineq aallartitsiaannartoq. Kalaallinuunnguatsiarpoq, kalaallit unamminermi ippassaani unammineq aallartissimatsiaannartoq. Allagartamik aappaluttumik toqqaannaq takutitsivigineqarluni anisinneqarnikuuvoq. Takussavarput uani unamminermi qanoq arsartinneqartigissanersoq. Mexicomiut uani siulliullutik arsamik isertitsipput. USA-kkut hjemmebaanerlutik taakkua uggornanaalaassavaat soorunami ukua peqataanngitsoornikut arsartut pingaarnerit taakku assorsuaq initusimassapput, taakku massakkut peqataatitatik aamma immaqa ukua eqqartorneqartut aallaavigalugit nukittunersat arlaqartut taakku ilaannginneri aamma apeqqutaaqataangaatsiarpasippoq arsartariaasiat allanngorujussuarluni. Taamaalluni uku Mexicokkut aamma imatut pikkorinnersatut taasassaanngikkaluartoq kisianni soorluuna uani unamminermi nukittunerussasoq. Massakkut Mexico periarfissarsiorput. Aammalu ajornaquteqarpallaanngitsumik. Assersuinermi sillimaffigineqarpianngitsumik inissarsinngaatsiaraluarput isertitseriarnissaminnut. Unammineq siullerpaaq pimmat USA Puerto Ricollu unamminerat. USA aallartinnerliorujussuarnikuuvoq, minutsit tallimat ingerlanerinnaanni tallimaraarfigitillutik taamaasimmallu team timeoutertariaqarnikuullutik takussavarput uani unamminermi qanoq aallarteriarumaarnersut. Suli maannamut isertitsinngillat, Mexicomiut periarfissarsiorput. Aamma Erni Johansenip Enok Petersenilu eqqarsaatigalugit pissanganassaaq Mexicomiut pissartanngorniunneranni Mexicop iluani peqatigiiffiit unammeqataasartut qanoq sakkortutigisumik ilaa. Suu. Neriuffigissavaat ukua arnat isigisagut pikkorinnersiugaasimappata ingasarujussuanngillat. Suu. Aamma isikkammi arsaanneq Mexicomi taanna annertunerujussuugami, assammi arsaanneq angutitai aamma eqqarsaatigalugit imatorsuaq pikkoritsiginngillat, kisianni soorunami uku taamatut misigisaqartitaanissaat Erni Johansenikkut Enok Petersenilu taanna annertuujuvoq misigisassaq. Immaqa ilimagivallaanngikkaluarlugu taamatut qaaqquneqarnissartik taannartaa nuannertorujussuuvoq tusarlugu. Mexico maannakkut periarfissarsiorpoq. Tassa aamma tusarluarnarpoq nunat tamalaat unammineranni dommerioqqaarmata tassa naliliisartoqartarpoq dommerinik aqutsisuusut immikkut. Dommerit qanoq naliliisaqattaarneranni nalileeqqissaarlutik unamminerit kingorna eqqartuisarput. Tassa unammineq dommeriuffiat siulleq ataasinngormat unnukkut pisoq naammassimmat nersualaarneqarsimapput. Taamaasillutillu aamma una nersualaarinnittoq isigisariaqarparput bronzennanniunnermi dommeriusussatut toqqarneqarmata. Suu. Dommeriusartoqatigiit tassa katillugit arfineq-pingasut sisamanut avinneqarsinnaasut dommeriutinneqarput, unnuk mannalu tassa dommeriusartoqatigiit marluk katillugit sisamani inuttaqartut dommeriussapput, Enok Petersenikkut Erni Johansenilu bronzennanniunnermi, taavalu finale aallarteriarpat Frankrigiminngaanniit ukua arnat inersimasut VM-imut anngunniunneranni dommeriujartortitaasut dommeriussapput. Dommerit tallit tikivikkaallu USA periarfissarsiorniarnermini iluatsitsinngereersoq Mexico maannakkut periarfissarsiornialerpoq. Suu, tassa eqqaallatsiakkat Mexico isertitseqqipput, soorlu unammineq siulleq uteqqiinnapajaarlugu uku USA-kkut taamatut pineqarnerit. Dommerit misissulaarnikuugatik aamma taakkua franskit marluk. Suu, tassa nunat tamalaat unammiuaartarneranni unamminerit sakkortugunavissut dommeriuffigisarsimagaat malunnarpoq, assersuutigalugu Egypten Portugalilu unammimmata taakku dommeriuffigisimavaat, angutit assammik arsartarnerat nunarsuarmi sakkortutigisoq. Aamma nalunngilarput Egypten soorlu aasaq OL-ertoqarnerani aamma arsarluaqattaartupilorujussuit, Portugali aamma imaasiallaannagassaanngitsoq. Nunat tamakku tassa dommeriuffigusarpaat finalemi dommeriusussat, neriunarpoq naapertuilluartumik finalemi dommereqarumaartut. Tassa. Suu. Ulluni siuliini eqqaallattaareerparput Amerika Kujallermiut Amerikamilu Qiterlermiut ilaatigut dommerit eqqumiiginarsinnaasunik aalajangeeriasaarsinnaasaramik. Taamaattumik finale pissangageqisarput. misilittagaqarluartunik dommereqartussaavoq. USA periarfissarsiorpoq aamma ilimik toraangaqanngitsumik tunniusseriartoqareersoq. Mexico arsamik aallartitseqqittussanngorpoq. Sapaatiummat unnukkut unammineq assiliinnavillugu USA 5-0-imik kinguaqqaarniarnerluni. Suu. Tassa uku kalaallit dommeriusut aamma, kalaallit finalemi unammisussaapput. Uku arsartut eqqarsaatigalugit taamaalluni aamma taanna qanorluunniit uku kalaallit dommeriusinnaanaviannginnami tassani. Naluara tamakkua aamma eqqartugaasimanersut imaluunniit misilittagaat taakkua franskit pinerullugiunersut uku aamma assorsuaq dommeriullaqqikkamik kalaallit. Taakkua siornatigulli takusartakkakka aallaavigalugit maani nunatsinni siggartartuni annerpaamik. Una Enok Petersen aamma maakarisaraluarpaa Malik Mikaelsen. Taakku aamma ukiut amerlasoorsuunngikkaluartut kisianni siggarluartarnikooqaat taakku immikkut maluginiartarnikooqaakka. Mexico maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Aarillumi tassa unammineq siulleq USA-p peqataaffigisaa assililluinnarlugu minutsit tallimat imaluunniit suli isertitsinatik tallimaqarfigitereerlutik timeout piumasarivaat. Taama Puerto Ricomut unammigamik taamarluinnaq pipput. Minutsit tallimaannaat iluanni 5-0-imik kinguarlutik maannakkut minutsit arfineq-pingasut ingerlareernerani taamatut inissillutik team timeoutertariaqalerput. Iluarsingaatsiarnikuugaat Puerto Ricomut unamminerminni akiullualeraluarnikuupput USA. Takussavarput una team timeout qanoq iluaqutaatigiumaarnersoq. Killerisimagunarpaat taanna 5-0. Aap. Taava timeout. Tassa finale pissanganeqisarput nalunaaqutaq 8-nut unnugu aallartittussaavoq. Suli pissangalluta tusarsiivugut kalaallit målimiittuat Rina Møller Lorentzen finalemut ilumut piariivissorsinnaanersoq ippassaq uggornaqisumik Puerto Ricomut unamminermi seeqqumigut annernikuugami takussavarput unnugu unamminermi pingaaruteqaqisumi qanoq piareersimatigiumaarnersoq. Soorunami aamma pissanganartoqarpoq allamik, una tuluttut taallugu All Star Team. Aap. Taakkua kikkut taaneqarumaarnersut aamma pissanganartorujussuupput. Qularnanngilaq kalaaleqalaarsinnaassasut. Taakku aamma nuannequtaasaramik. Suu. Saniatigut. Tassa unnuaru takussavarput ukua unamminerit marluk una bronzennanniunneq maannakkut malinnaaffigisarput taavalu kalaallit Puerto Ricollu finalernerat unamminerit taakku tamarmik pinngitsooratik ajugaasoqartussaapput. Uani unamminermi piffissaliunneqartoq naammassippat naligiinnartoqassagaluarpat unammineq minutsit tallimat marloriarlugit sivitsorneqartussaavoq. Taamatuttaarlu aamma finale piffissaliunneqartoq naammassippat naligiinnartoqassappat aamma sivitsorneqartussaassalluni takujumaarparput sivitsuinissaq pisariaqalerumaarnersoq. Kalaalertatsinnut una angutit 2018-imi nunatsinni Panamammermata taanna kingumut qivialaarlugu ila taamatut naligeeriarlutik sivitsueqqinneq aamma nukipparpassuarnik atuiffiuvoq tassani kalaallit neriuppunga unnummut taanna misigitippallaanngikkaluarlugu ajugaaginnapajukkumaartut. Tassa Qanoruumi Akutaani Kreutzmann apersorneqarnermini eqqaavaa timikkut sungiusarluarsimaneq arsartut pigimmassuk. Taanna unnugu pingaarutilerujussuusussaagami aamma iluaqutaassasoq neriuutigeqaarput. Aamma ulluni siuliini kalaallit arsartuminnik taarseraasaqattaaginnaavillutik pinikuugamik nukiit agguataarluaqattaarlugit taavalu ippassaq Puerto Ricomut unamminermi kalaallit arsartui pingaarutillit arlalissuit unamminerup ilarujussua anisimatinneqarnikuullutik. Soorluuna nukissaqarluarlutik unnugu finale aallartikkumaaraat. Aammami taamatorluinnaq Puerto Rico iliornikuuvoq ippassaq. Suu. Mexico maannakkut tallimaraaqqalluni suli isertitsiffigineqarani nukinguteqarani maannakkut arsamik ingerlatsinialerpoq. Imatut avataaniit pissillutik isertitseriallaqqissut USA-p amigaatigigamigit, taamaattumik uani unamminermi Mexicop assersuiniarnini imatut ajornartorsiutigerujussuanngilaa, maannalu arfinileraarlutik siuarlutik USA suli isertitsinngitsoq. Ippassaani Kathleen Darling aappaluttumik nittaavigineqarmat aallarteqqammiinnaavillutik, malunnartumik soorluuna uku USA sukasimaaleraluarput aamma tamakkua ilaatigut apeqqutaaqataasinnaasartut ilaat ilaa. Aap. Taamatut pisoqartillugu aamma sukataarneq tassami. Immaqaana aappaluttuligaalaartussaagaluarsalloq. Una unammineq aallartippoq. Tunniunnerliukkat Mexicop kukkussutai USA-llu aamma tunniussinerliornikkut kukkussutai amerlangaatsialaarlutik. Aamma ullut tulleriiginnaat sapaatiummat aallartittumik sapaat ataasinngorneq, marlunngorneq, ullumilu pingasunngorneq. Tassa ullut sisamassaat tulleriiginnarmik unammisaqattaarneq tamaviaarfiusaqattaartoq timikkut aamma malunniutinngitsoorsimanavianngilaq naammattumik sungiusarsimanngitsunut. Aamma USA-p arsartui arlallit 20 taallugit aatsaat ukioqaramik suli timikkut nukittussuserisinnaasartik tamakkiisoq suli pigilerunarnagu. USA periarfissarsiortuaraluarput. Kisianni Mexico eqqissilluinnarluni 6-0-imik assersuerusaarpoq. Isertingajalluinnaraluarpaa. Qularnanngilaq måli isertoq siulleq USA-p qiimmaallaatigissaqigaa. Tassa minutserpassuanngorpaat isertitsinngivillutik. Suu. Unamminerup affaata affaa missiliorlugu. Mexico kiisa arfineq-aappassaa isertitsivoq. USA suli isertitsinngitsoq. Uani assimi timersortarfiup nalunaaqutarsuata minutsilersuutaa tarrisimalaartarami. Suu. Takujuminaalaarpoq minutsit qanoq amerlatigisut ingerlareernersut. Titarnerup killinganut tunniuteriagarami iluatsinneqanngitsoq. Mexico maannakkut arsamik ingerlatseqqissinnaanngorpoq. Soorluuna aamma taamarsuaq aallartinngitsut tamarmik imatut sukataarujussuartutut taasassaavallaaratik. Aamma soorunami ajugaarusussapput pinngitsooratik. Aamma ujamitaqarami soorunami bronzemik qalipaatilik. Ukiut marluk matuma siorna ujamik bronziusoq kalaallit pissarsiarivaat. Suu. Nikeriarnerujussuaq massakkumut. Team timeout piumasareqqinneqarpoq. Tassa pinngitsooratik arlaatigut iliuuseqartariaqaramik. Tassa minutsit 14-it ingerlareerput muminnissaq sioqqullugu. Minutsit 14-it isertitsinngitsoorneq sungiusaasuulluni taanna akueriuminaatsorujussuussaaq. Suu, assut. Ukorsiinnguit. Kammakku. Taavalu Mexico. Taavalu siuaqqanertik. eqqissut tukinnguteqaratik siuaqqanertik taanna illersorusaaginnarsinnaagunikku bronzennannissamut periarfissaqarluarput. Taamatut ingerlaannassappata tassa ilimanarunnaariartuinnarsinnaavoq uuma unamminerup sivitsuinermut kinguneqartinneqarnissaa. Assorujussuaq kalaallit eqqartoruusaarusunnarsinnaagaluarpulluunniit kisianni tassa pissanganarnermik uanga nammineerlunga ullaarliiterama assorsuaq qilanaarpunga kalaallit unamminissaannut. Aamma qanoq pingaaruteqartiginera ila maani 2018-imi misigivarput hjemmebanerluta maani unammersuarni tassani kalaallit qanoq imminnut qanillitiginersut imminnut nalugaluarlutik ila nuannaaqatigiittut sorpassuit misigivagut tassani. Massakkut nunami allamiiginnarput kisianni aamma kalaaliupput nunaqqatigut finalilertut periarfissaqarlutik nunarsuaq tamakkerlugu unammersuarnermut anngunnissaminnut. Taanna annertoorujussuussaaq aamma angusassaq taamaattumik taamatulli aamma pissangatigivunga uanga aamma tapersersortigalugit. Suu. Tassa. Dommerit naggataarutaasumik unnuaq qeqqariartornerani siggarpat sivitsuisoqarsimanngippat paasiumaarparput decembarimi Spaniami nunarsuarmi pissartanngorniunnermi kikkut peqataasussannguassanersut. Siulittuisartunnguamilluunniit kammassaat. Tassa qujanartumik ukioq manna Amerika Avannarlermiut Caribbeamiullu VM-imut anguniupput arnani unamminertalimmik angutit unamminertaqanngitsumik anguniunnerat allaffissarnerinnakkut siorna aalajangiiffigineqareersoq. Aamma sungiusarneq sivisooq unamminertaqanngitsoq. Pingaartumik kalaallit unammisartuisa aqqusaarnikuuaat ukiut marluk kingulliit. Nikalliuisernissaq taanna aammami ukua peqataasut allatuugissaat Mexico, Puerto Rico allallu. Taamatut atugaqarnikuupput. Minutserpassuit ingerlareertut USA pisortitaat siulleq iserpoq. Imami corona atugaatigivoq siorna angutit inersimasut VM-imut anguniullutik Mexicomi unammiffissaraluat Mexicomi olympisk stadionimi taagorneqartoq Mexico Citymiittoq. Allatut ajornartumik coronartunut napparsimmavissualiarineqarluni unammiffiusinnaajunnaarluni suliarineqarnikuuvoq. Tassa taama corona millionilikkaani inulinni annertutigisumik atugaavoq. Taavalu aamma dominikanerit kunngiitsuuffiat Dominikanske Republik ukiut marluk matuma siorna arnat anguniunnerani peqataasoq. Aamma ukioq manna peqataanani taamatuttaarlu Cuba. Aamma Canada. Aamma minutserpaalunngorpaat Mexicomiut isertitsinatik naak målinik arfineq-marlunnik siuaqqaneq una isumannanngitsumik inissisimanertut taaneqarsinnaagaluartoq taamaattoq. Minutserpaalussuanngorpaat isertitsinatik. Suu, tassa. Eqqartukkatit ila amerlasoorpassuarnik taanna sunniigami aamma timersornerinnaanngikkaluartoq. Kisianni una qujanartumik takussaaleraluttuinnarami corona inooqatiginera qanoq atorneqassanersut taakku inissikkiartuaarusaartut amerlasuut vaccineertikkiartuaartut, tamakku maqaasinartukujuit pissutsit ila timersorneq allallu uagut nuannarisagut taakku takkukkiartuaaqqinnerat assorsuaq qujamasunnaqaaq aamma arnat massakkut unammiartortitaanerat taanna unitsiinnarneqarani nuanneqaaq. USA-p målimiittua assilluataartorujussuuvoq. Taamaattorli Mexicomiut arsaq utersaarnera pissarsiarivaat. Sophie Fasold Tysklandimi unammisartuusoq maannakkut isersimatinneqarpoq, aamma unammersuarnerit ingerlanneqarneranni ajunngivissumik målimiittuuseqattaarpoq taanna. Suu. USA taamatut ukioq manna ingerlalluanngikkaluartut ukua inuusoqimmata taavalu aqqanillit Europami unammisartuullutik. Ukiut tulliuttut USA-p iligiinni ukuninnga ineriartortitsinera ingerlaannassappat ukiut marluk qaangiuppata imaassinnaavoq aamma imaasiallaannagassaajunnaarsut ajugaaffiginissaat. Tassa Amerika Avannarlermi Caribiamilu assammik arsartarneq taanna soqutigineqaleriartorpoq, siuariartorpoq, kalaallit peqataasaleqqaaramik ajugaaffigillattaasarnikuusaat pingaartumik angutini angummattorujussuunikuupput. Taamaattumik tassa kalaallit arnat una VM-imut anguniunneq naammassigunikku ukiut tulliuttut eqqarsaatigalugu tassa taanna pimoorussilluni sungiusarneq ingerlatiinnaavittariaqarpaa, taama massakkut unammiartornissamut toqqagaanngikkaluit ukiut marluk qaangiuppata peqataarusukkunik tassa sungiusarnertik taanna aallutiinnaavittariaqarpaat. USA frikastertinneqareerluni maannakkut akanna Erni Johansen ussersorfigitingaatsiarpoq, naluara oqaasii paasinerai. USA-p isertitaasa pingajuat maannakkut isertinneqarpoq. Tassa. Minutsit quliiluat sinnilaarlugit amigaataasut muminnissamut. Finalimut 2 tiimiinnanngulerpoq. Tassa. Nå, 1 tiimiinnanngulerpoq, halvanden time. Anariartulaariarsalloq. Qularnanngilaq aamma kalaallit massakkut misigissusaat aamma akuleriingaatsiarsimassapput. Annerusumik immaqa pissanganeq qilanaarnerlu taakku, aamma Qanoruumi eqqaallatsiarpaa Avianap taakku pissanganaq assorsuaq. Team timeout Mexicominngaanniit piumasarineqarpoq, aamma Mexico arfineq-pingasoraarnermi kingorna isertitsinngimmersoreerluni qulingiluaraarnikuuvoq. Taassumalu piffissap ingerlanerani USA isertitsillattaaleriartorluni. Suu. Aamma Puerto Ricomut unamminerminni USA taamatut aallartinnerlioriarlutik angummatileraluarput, kisianni aallartinnerliornerup taama kinguneqarnerlussinnaanera tassani unamminermi USA misigingaatsiarpaa. Angulerlugillu kukkusaqattaarnerit pisariaqanngitsut USA takutittarnikuuai unamminermi siullermi sapaatiummat unnukkut pisumi. Tassa USA-p arsartarnera allanngoragaat arsarlualaartarput, kisianni aamma ingerlanerliuleriasaartarput. Suu. Annerusumik iluseqarpallaanngitsumik arsartariaaseqarami ukua isumaqatigiissutit ersarinnatik, isiginnaartuulluni ersarippallaaratik suniarnersut, qanoq uku ilillutik ammaaniarsariniartut. Taakku ersernerluttorujussuupput, aamma uku unammisaat, aamma taamarsuaq imatut taktisk eqqarsaatigalugu, Puerto Ricokkunnut naleqqiullugit arsartariaasiat tassanngaannaq pisuni aallaaveqarnerupput. Minutsit aamma arlaqarunnaarput muminnissamut. Mexico qulingiluaaqqalluni siuaqqavoq, USA målingingaatsiareerluni sisamanit tulleriiginnapajaartunik isertitsipput. Kisianni Mexicop iluatsisimaarutigivaat 600-mik taasagaanni talissimallutik assersuinertik arsap tigulernerani titarneq qaangerneqarpoq aportaavoq. Aatsaannguaq Mexicop assersuisuisa ilaata arsap tigulernerani titarneq tummarneqaqqusaanngitsoq tummaqqammagu. USA aallartussanngortinneqaraluarpoq. Minutsit arfineq-marluk sinnilaannguarlugit amigaataapput muminnissamut. Mexico periarfissarsiorpoq. Assersuisut arsaq attoqallassimammassuk teqeqquaninngaanniit Mexicomiut arsamik aallartussanngortinneqarput. Tassalu isertitamik qulingat Mexicomiut maannakkut isertippaat. Tassa aamma una VM-imut anngunniunneq soorunami nunani allaninngaanniit taama soqutigineqarpoq, soorlu assersuutigalugu ullumi Danmarkimi TV 2-minngaanniit saaffigineqarpugut kalaallit anngutissagaluarpata. Assit tassaanik pissarsiniarunik qanoq iliorsinnaanerlutik, tassa Danmark VM-eqataasussaavoq, taavalu aamma soorunami naalagaaffeqatigigatsigit Danmarkiminngaanniit soqutigineqartarpoq kalaallit VM-imut peqataallatsiartarneri. Tassa kingullermik 2007-imi angutit kalaallini peqataapput assammik arsarnermi. Massakkut piffissanngorpoq kalaallinik peqataasoqarnissaa, taanna neriuut ullumikkut tassa taanna aalajangiisussaq. Decembarimi Spaniami unammersuaqataassanersut. Tassa Cuba taannaanerusarnikuuvoq, tassa Amerikap nunavittaani avannarlermiut kujallermiullu ataatsimut ukiorpassuit anngunniutsinneqartarnikuupput kattuffik BRTHF-imik taaguuteqarallarmat. Tamatumali kingorna avissaartinneqarnikuupput, taavalu aamma nunarsuarmi pissartanngorniunnermi pissartanngorniunnerit naggataarneqarneranni peqataasut 24-asaraluartut maannakkut 32-nngortinneqarnikuupput. Taannalu aamma kalaallit periarfissaasa annertusiallanneranut pissutaaqataavoq, tassami aamma Amerika Kujalleq Avannarlerlu anngunniuteqatigiittarunnaarnikuupput. Nunat sakkortuut Brasilia arnani inersimasuni nunarsuarmi siornatigut pissartaanikut, Argentina allallu Amerika Kujallermiut kalaallinut ajugaakkajuttartut anngunniunnerni siuliini tamakku siunissami kalaallit anngunniunnermut atatillugu unammeqqikkallartussaanngilaat. Unamminerit eqqarsaatigalugit amerlassusaat taannartaatigut uggornalaarsinnaavoq ikiliallattut unammisartut, kisianni aamma eqqarsaatigalugu gruppinut marlunnut avinneqartarput. Unamminissaq taakku amerlassusaat taakkuuinnapajaarput. Kisianni VM-imut anngussinnaaneq taanna ajornanngilliallarujussuarnikuuvoq arnani angutinilu. Suu. Taakku. Tassa ukiorpassuanngortuni kalaallit arnat VM-imut anngunnissaannut periarfissaq aatsaat taama pitsaatigivoq. Aammami tamanna Puerto Ricomut atuuppoq. Mexicomiut strafferlutik isertitseriartussanngorput, appakaannerani nusussimagaa Enok Petersen ussersorpoq. Taamaasillunilu Mexico maannakkut strafferluni isertitseriartussanngorluni. Takannalu Fernanda Elisabeth Rivera Arriola strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Aammalumi isertillugu Sophie Fausold USA-p målimiittua arsap tungaanut aallaraluarpoq. attornaguli. OL-imut piareersarneq taanna ilinniarfigerujussuassagunarsivaat una unammersuarneq USA-kkut 16-inik ukiulittaqarput ataasiinnaagunanngitsoq. Suu. Taamaattumik taamatut ukioqarluni inersimasuni unammineq qaqutigoorpoq. Ukiut tulliuttut malinnaaffigissavagut USA-kkut aamma kalaallit unammillattaasartussaavaat. Imaassinnaavoq nukkakkiartuaartut kalaallinut naleqqulluarsinnaalerlutik Puerto Ricomullu. Taakku aamma aningaasaateqartuugami nunatut aningaasaliiffigineqartarnera imaassinnaavoq aamma alliartortoq takuneqarsinnaaleriartornerani ilaa ukua atorluarneqarsinnaasut. Mexico aatsaaginnaq isertitseqqinnikuuvoq 12-ereerluni, USA tallimaraartoq. Tassa målit nikiassutaasut uani unamminermi arfineq-marloruusaarniarunarput. Imatut isertitseriarnissamut ulorianarsorujussuarneq ajorput USA taamatut arsamik ingerlatsigaangamik. Mexicomiut ukua arsartui USA-p arsartuinik sanilliullutik anginerumaarpasikkamik takanna titarnerup killingani nikorfaruusaaginnarlutik utaqqisarput, aamma USA-p arsarnera sanimuungaatsiartarami. Nakkutigeqqissaarniarnermut Enok Petersen aqueqataalluni arsamik malinnaaqqeqqissaarpoq. Mexico. Målinik arfineq-marlunnik siuaqqaruusaaginnangajaleqqapput. Suu. Sivitsortumik. Sisamannguaajunnaarlutik. Aap. Unamminerit siuliit qassit målit sisamat nikingassutaajuarami minutserparpassuit immaqa katillugit målinik sisamanik nikingasoqarami. Uani unammersuarnermi kalaallit ajugaanerat unammineq ataatsimi ajugaaneq målit qulit, taava annerpaamik taakku ajugaapput. Sinneri målit sisamat tallimat akornanniillattaapput. Aallaqqaataaniilli ersaripput kikkut nukittunerunersut. Tassalu muminnissaq sioqqullugu piffissaliunneqartut minutsit 30 siulliit ingerlareermata maanna minutsit 15-it missiliorlugit muminnermi oqaloqatigiinnissamut piffissalerneqarput. Muminnermilu oqaloqatigeereerlutik sassaqqeriarpata maanngaanniit oqaluttuuffigalugit malinnaanerput nangissavarput, nipangerallalaarpugut. USA-p aamma Mexicop bronzennanniullutik unammineranni muminneq maanna naammassimmat sekundit 30 qaangiuppata uani unamminermi dommeriusut Inok Petersen maanna assimi nuisasoq sungaartumik kiatilik taassuma dommerioqataa Erni Johansen siggariarpata tassa mumereernermi minutsit 30 kingulliit aallartittussaassapput. Tassa muminnermi Mexico siuaqqavoq tassa unammineq aallartimmat minutserpassuit USA isertitsinaveernikuuvoq aamma minutsit 30 iluanni målit isertitat tallimat ikittuaraararsuupput. Suu. Aamma 13 ukiut amerlagisassaanngillat Mexicop isertitai. Suu, ajorpallaanngilaq 13 uku unamminerit naligiiffiusuni soorlu takussaagajuttarpoq. Måleqarpallaarani kisianni ajorani. Målertoqallattaarusaarluni kisianni uku USA-kkut isertitaat tallimat qaqutigorujussuaq taanna takusarparput. Immaqa nukeerutiallaqqalaarput taava saniatigut. Mexico aallartinnerminiit assersuineq atukkani atoqqiinnerpaa 6-0-imik taasagaanni. Tassa assersuipput. Sassartaqattaarusaaginnarlutik ulorianarsileraangata soorlu uani takuarput. Sassarfigilaaqattaarlugit. Ajunngivissumik assersuipput, imatut nukkiorujussuanngikkaluarlutik kisianni ulorianartorsiornaveersaarlutik sassarfigiaalaaqattaarlugit tulaqqittarlutillu. Dommerit tallitik kiveqqavaat aamma. Suu. Isertitseriartariaqaramik iluatsinngitsumik USA-minngaanneersut isertitseriaraluarput. Taamaassillutillu mumereernermi saassussinersiulleq Mexicominngaanneersut maannakkut aallartissinnaanngorpaat minutsit aappassaat maannakkut ingerlasoq. Tassa taamatut ingerlaannassagunik 2021-mi VM-imut anngunniunnermi bronze pissarsiarisussaassavaat, aajukkua kalaallit arsartui aappaluttunik træningsdragtillit piareersarnissaminnut taaka kissasserlutik aallartinnginnerminni isiginnaarujoqqaalaarput. Erininat. Suu, assut aamma nuannequtaavoq assorsuaq, qanoq uku eqqaallatsiagaa aamma maluginiagarput taanna soorluuna imminnut imatut qanilliartorpasillutik qanoq qallunaatut taallugu sammenhold. Aap. Ila ataqatigiinneq taanna annertusiartuinnaavittoq. Tassa qujanartumik taanna pigigamikku, ajornartorsiorfinni taannartaa nukittoqqutigisinnaagamikku aamma. Assorsuaq nuannerpoq oqaatigisaat taakkua. Juu, tassa aamma iligiittut timersuutinik taanna pingaarutilerujussuugami unammiffiup avataani aamma iligiittut ataqatigiilluarsinnaaneq. Unammiffiup ungataaniugaluartoq arlaannik pisoqarsimappat ilaatigut unamminermi sunniuteriataarsinnaasarami, taamaattumik ukua iligiittussatut toqqakkat iluminni arsarfiup iluani arsarfiullu ungataani ataqatigiilluarnissaat pingaarutilerujussuuvoq. Assorsuaq. Mexico maannakkut periarfissarsiorpoq. USA aamma 6-0-imik taasagaannik mumereernermi assersuivoq. Aammalu isertillugu. Minutsit sukkalaarniassasut kalaallinut qilanaaqaagut. Aap. Tassuuna unammineq pissanganavissutut oqaatigineqarsinnaannginnaat, målit nikiassutaasut maanna quliupput. Arfineq-marlooruusaarnikuupput muminnissaq sioqqullugu. USA. Ukiut marluk matuma siorna USA Sakkortunerungaatsiarnikuuvoq kalaallinut 2022-mik ukiut marluk matuma siorna naligiiginnarnikuupput. Tassa ukiut marluinnannguugaluartut allannguut aamma taama annertutigisinnaasarpoq. Aammami USA-mi assammik arsarneq imatut timersuutitut inuppassuarnit aallunneqannginnami. Tassa basketball, baseball, allallu timersuutit USA-mi tamakkua aallunneqarnerujussuugamik. Aammalu ishockey allallu Amerikkarmiut isiginnaartorparparujussuit isiginnaariakaasagaat. Soo. Tassa Enokikkut OL-ilerpata uku oqarsinnaanngornikuupput uku siggarfiginikuuagut uagut. Aap. Aammalu uagut oqaluttuuffiginikuullugit. Taakku eqqaamajumaarpagut. Aap. OL-imi takugutsigit. Mexico maannakkut periarfissarsiorpoq. Alloqarpallaangajakkunaraluarpoq. Sukkasuumik saassussineq una qanormita naammassissava taama isertinnagu. Aamma isertitserialernermini miloriusseriarnermi eqarsarpasilaarami isertitseriartoq. Malunnallattaapput immaqa meeraanermi assammik arsarnermi ingerlatsisimanngitsut arlallit. Taamatut tunioraannermi isertitseriarnermilu eqarsarpasissumik arsamik miloriussisarnerat. Soo. Tassa meeraanermi eqqaasatit taakku, ila akorsinerit, miloriussinerit, aammalu allornerit taakku pingasut atorluarlugit, pakasaaniarnerit taamatut sanioqqusseriarnerit sukujuit meeraanermiik uteqattaagassaagami aamma sunaluunniit ila ilikkarneqarniaraangami aamma pikkoriffigilerniaraanni ukiorpassuarni sungiusarnerit taakku ingerlasaramik. Taamaattumik kalaallit amerlasuut pikkoriffigigajuttarpaat teknikki una ila qaangeeriarneri allallu. Amerlasarput kalaallit taamatut pikkorissut. Imatut immaqa timikkut nukittoorujussuunngikkaluarlutik kisianni kalaallit amerlasuut pigisartagaat taanna immaqa sukkassuserlu taakku, aamma kalaallit periusitoqarigatsigu ila timersuutit arlariit ataatsikkut meeraanermi ingerlattarlugit. Assersuutigiinnarlugu ataasiaannarlugu uanga taekwondoraluarnikuuvunga. Tassa malittuinnarni marlunnik USA isertitsereerluni maannakkut arfineq-marloraarluni siuaqqavoq. Tassa aamma timersortartut arlallit timersuutit arlallit aallunneqaraangatta taakkua tapertariisinneqartarput. Aammalu maannakkut USA isertitseqqippoq arfineq-pingasoraarluni. Målinik qulinik kinguaqqaleraluarlutik maanna nikingassutaasut arfineq-pingasunngortippaat. Takanna sungiusaasuat qiimmassaalluarniartupilorujussuuvoq. Kalaallit uku peqataasut amerlanerpaat uterfigallariarutsigu una meeraanerminniilli assammik arsarneq amerlanerpaat nalunngilarput qanoq børnekoppit ila taakku nukappiaqqaniviarsiaqqat akuleriittut. Taakkunanngaanniilli aallartereertarput. Taamaattumik malunnartorujussuusarput uku miloriussisariaasiinnaatigullugu qiviarlugit USA-kkut. Malunnartorujussuupput. Aamma uku ila systeminik taasagaat tunioraateriaatsit isumaqatigiissinnarluni qeqqani agguaasuusup ussersornera aallartiffigalugu tassa tunioraanerit aallartikkajuttarput. Suu. Taavalu taamatut isumaqatigiissutit aallaavigalugit tunioraanerit USA-p naammassiniartagai maannamut suli amerlagisassaanngillat. Tassa arsaq sanimut arsarfiup sivilissusaa sanimut naasaqattaarlugu arsaq uterteqattaarneqareersoq. Isertut aamma takanna orluarsivoq. Quaaginnarnerput imaluunniit takanna annertupilorujussuuvoq pasippoq. Attorneqanngikkaluarluni. Suu. Quaalluni imaluunniit tummarnerliornerpoq. Nateq sungiusimavallaanngisaq aamma ilaa peqqutaangaatsiartarami taamatut tummarnerliornermi natip kinissusaa, quasassusaa, tassami sungiukkiartorneqartarpoq. Nunatsinni timersortarfiit, timersortartut sungiusimalluartarpaat, aamma timersortarfiit arlallit natii assigiissuteqariarsinnaasarami. Mexicomiut arsartuat tassa akiarlugu maannakkut anninneqarpoq. Orluarsinermi kingorna anningaatsiarunarami. Mexicolu arsamik aallartitsiusussaassaaq. Tassa una naterineqartoq aamma allat takusarnikuusat aallaavigalugit una naterisaa soorlu ajorpasunngitsorujussuusoq, ilaatigut unammiffigineqartarpoq pitoni nateq manngertorujussuaq, arpaannarluniluunniit alunngulaarnarluni, aappaatigut USA-miut ingerlanneqarnera ajunngippassittorujussuuvoq. USA maannakkut periarfissarsiorneraluarpoq. Tigummisaasoqarmalli arsamik aallartissanngortinneqarlutik. Soorlu una minutserpaalunngorput isaatitsinerit unikaallattorujussuupput malittuinnaavinnik Mexico mumereernermi aamma isaatitsiinnalivikkaluarami. Suu. Aamma unikaallapput. Una unammineq allanngorarfiungaatsiarpoq, ilaatigut målit tulleriiaartarput. Aammali minutserpassuanngoriasaartarlutik tamarmik isertitsinatik. Suu. Assut arsanik katatsillattaasaqattaarput. Unamminerup tullia qilanaarnaq. Neriuppunga tamarmik akersuunnerini unammineq nuannersuussasoq aamma pissanganarsinnaalluni kisianni kalaallit siuaraluttuinnarnissaa neriuutiginaqaaq. Mexicomiut maannakkut periarfissarsiorput. Tiarnerup killinganut tunniullualaavissorpaa taamaammat aamma isertitsinermik kinguneqarpoq. Qeqqani kiap sorlerpaarineraa nakkutigineeruppasikkami tassa assersuinermi pingaaruteqartorujussuusarami. Taajuinnaavillugit kina paarinerlugu. Taakkua nakkutigineerutiallakkaangata inuit arlariissat nileriikkaluartut qaangerneqarsinnaaleriasaartaramik. Mexicokkut sivisuumik saassussillattaaleqqapput aamma pisariaqanngitsumik arsanik katatsisaqattaarneri takussaallattaalaaraluartut kisianni aamma silatusaarnerup imatut arsaq ingerlaterusaarlugu ammarsiillugit massakkullu aamma isertillugu Mexico målit nikingassutaasut qulinngorteqqillugit siuarput. Minutsit 17-it sinnilaarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Tassa ilimananngivippoq una unammineq sivitsorneqassasoq, taamaattumik nalunaaqutaq qulinngorpat dommerit Frankrigiminngaanneersut siggarumaarput kalaallit Puerto Ricomiullu VM-imut anngunniunnermut atatillugu finalernerat aallartittoq nalunaarlugu. Minutsit 17-it sinneruttut immaqa eqqoriaalaarutta qasqassersinnaanissaannik pissanganartinnialaarlugu. Suu, Mexicop målit 30 angusinnaalluarpai. USA-p tassa qanga måli 15 anguniarpai. Immaqa uanga 27-15. 27-15. Ja. Isertitsinera atortussaatinneqanngilaq, allorarpallaarmat taanna sioqqullugu sakkortuallaamik tigummineqarsimasoq. Inok Petersen naliliivoq. Kathleen Darling isertitsivoq. Ussersorpoq sakkortuallaamik ajattarneqarsimagaluarluni. Tassa eqqaasinnaavarput Inok Petersenip nunatsinni pissartanngorniunnermi dommerioqatigilluartagaa Malik Mikaelsen. Taannaasussaanikuugaluarpoq Inok Petersenip maannakkut VM-imut anngunniunnermut atatillugu angalaqatigisassaa. Tassani angalanissamut peqataasinnaanani nalunaarnerata kingorna Erni Johansen angalaqataasussatut toqqarneqarnikuuvoq. Aamma taamaasilluni pissanganartumik Erni Johansen misigisaqarpoq aamma suliani naammassilluarpaa. Suu, ilaana. Aamma Erni Johansen siggartarnera assorsuaq iluarisimaarnartarpoq unammisuulluni imatut naammagittaalliutissaqarfiginarpallaarneq ajorluni. Tassa dommeriunermi taanna pingaarnerpaagunarpoq. Aammalu una dommeri eqqartulaariaratsigit aamma arsartutut ila oqaaseqarsinnaatitaalaarneq imaannginnami akerliuniaannarluni aamma akerliusoq. Ja, taamaattoqartarpoq. Kisianni aamma dommeri iluartaqigamik oqaloqatiginnissinnaasut paasititsiillutik sooq taamatut siggarnerlutik. Taanna qaqutiguulaarpoq ajoraluartumik dommerinik taamatut oqaloqatigineqarsinnaasunik ila, tamatta inuinnakassaagatta soorunami kukkusarpugut kisianni nassuiaateqalaarsinnaaneq aamma taanna iluartaqaaq. Sakkortuallaamik ajattaasoqarsimammat USA-mi arsartut ilaat Gabriel Martin minutsini marlunni anisinneqarpoq. Maannakkullu Mexicomiut strafferlutik isertitseriartussanngorput. Aammalumi isertillugu. Taamaasillutik målit nikiassutaasut quliuleqqipput. Team timeout USA-minngaanniit piumasarineqarpoq. Tassami iluarsiisariaqarput. Taamatut målit nikiassutaasut ikiliartortileraluarsinnarlugit siuaaqqikkamikkit. Mexico oqaloqatigiissutissaqarpallaanngilaq, immaqa imertoqatigiilaarluni qiimmassaqatigiilaarneq taamaallaat Mexico uani team timeoutertoqarnera minutsit ataatsip ingerlanerani suliassatuarigunarpaa. Suu. Naammassigutta taanna susa. Minutsit 14, sekundit 14 amigaataapput bronzennanniunnerup naammassinissaanut. Tassa Amerikap nunavittaani assammik arsarneq Kujallermi Avannarlermilu assammik arsarnermut kattuffiit Europami, Europamiut kattuffissuattut IHF-itut aaqqissuulluangaatigiinngillat tassa. Ilaatigut kingusingaatsiartarpoq sumi unammisoqarsinnissaata aalajangiiffigineqartarnera, taamaattumik ilaatigut Europami ukiut marlulluunniit sioqqullugit tassa nalunaarutigineqartarpoq piffissaq taanna nunami tassani Europami pissartanngorniuttoqassasoq VM-imut anngunniulluni. Tassa ilaatigut aamma unammersuarnerit Aallartinnissaannut sivisuujunnaartoq. Allaat aaqqissuisuusussaagaluit aaqqissuisuusinnaanatik nalunaariasaarsinnaasarput Amerika Avannarlermi Caribbeanimilu kattuffiit eqqarsaatigalugit. Aamma Amerika Kujallermi taama pisoqartarnikuuvoq. Kathleen Darling maannakkut strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Suu, aamma eqqartukkanagiinnarlugu aamma soorlu assersuutigalugu nunatsinni Panamami ingerlanneqalermat 2018-imi Cubakkut aamma angalasinnaajunnaariasaarput ukua aqqutigisassat aallaavigalugit, soorluuna eqqaamaniarlugu Canadami nunneqqasut taamaallutik. Maani assingulaartorujussuusinnaapput unammersuarnerni aaqqissuiniarnerni ajornassusaa. Uku aporfiusinnaasut. Suu, aporfiusinnaasut unammillernartullu. Maani ila nunatsinni sila ajoqattaarsinnaasarpoq aammalu aningaasatigut immaqa ajornartorsiortoqarsinnaasarluni. Uku aamma Amerika Avannarlerni Kujallernilu aamma pissutsit taamatut assingusinnaasarput. Tassa. Timersuutip taassuma Amerika Avannarlermi Kujallermilu aallunneqarnerata assigiinngissutaa tassani ersikkami Europami soorlu Bundesliga, Frankrigimi, Spaniami, Danmarkimi allanilu aningaasarsiutaalluni timersuutaavoq aningaasarparujussuarnik kaaviiaartitsiffiusoq. Allaat nunatsinni unammisartut ilaa immaqa ilaasortaanermut akiliuteqartarput. Suu. Amerlanerpaat. Suu. Aammalu arlaannik sulisaqattaarneri, suu, usingiaaneri allallu aningaasanik katersiniutaasarput. Aamma aappaatigut taanna nuannersortariinnarpaa, suu, immaqa ataatsimoorsinnaaneq allallu. Tamakku tungaatigut ikioqatigiinneq. Tamakkunatigut aamma pissarsiarineqarsinnaalluni. Una unammineq tukangaatsiarpoq. Tunniussinereernerit, suu, soraarsivallaanngitsut arlalipparujussuupput aatsaaginnarlu. Tunniussinerliortoqareersoq. Mexicomiut 21-ssaat isertitsipput, USA aqqanileraartoq. 15-it angussangatinnginniarlugit soorluuna USA-p anguaataarsinnaassagai Mexicomiulli 30 angunngitsuulerunarlugit. Aarit aqqaneq aappassaa USA isertitsivoq. Minutsit aqqanillit inulaarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Aamma taamatut siuaqqatigaluni immaqa sukataarneq appariaallattaarami kukkuneqallattaapput massakkut Mexicokkut. Isertillugulu. 27-15 soorluuna pissanganalaarniartoq. Aap. Tassa unammersuarnerit aallartimmata USA-p arsartuisa ilaat coronamik napparsimalersimasoq paasineqarpoq. Ingerlatiinnarlu mattusimagallartussanngortinneqarnikuulluni. Kisianni qujanartumik unammersuarnerit ingerlanneqarneranni coronamik napparsimalersumik allamik takkuttoqanngilaq. Suu. Taanna ernumanarsinnaagami tassa nuna tamalaat unammersuarnerini assigiinngitsuni tusarsaallattaasarpoq akuttugaluartumik coronamik napparsimasoqaleriataarsinnaasartoq. Qujanartumik una soorunami immaqa annertussusissamisut annertutiginngikkaluarluni VM-imut anngunniunneq taamaattoq coronamik aporfeqarpallaarani unamminertavii ingerlapput. USA-mi arsartuilaat Kathleen Darling qaangeriartinnermini naluara seeqqumigut eqqortissimanersoq imaluunniit seeqqumigut nikittoorsimanersoq, taannalu maannakkut tagiartuisartuanninngaanniit ikioriartorneqarpoq. Uani assimi nuisatinnginnamikku aniartorpoq. Soorlu tuimigut imaluunniit ikusimigut arlaatigut anniarpasippoq. Tassa maluginiarpara unammisaqattaarnerit sapaatiummalli aallartimmata annertoqaraangat annertut tarrisillugit assiliiviup sammivia inissinneqartarpoq. Suu. Naluara siumungaaq taanna isumaqatigiissutaareersimanersoq. Assigiinngittaqaammi nuna tamalaat unammiuaarneranni TV-kkut aallakaatitsinerit ilaatigut annertut qasseriarlugit uteqattaartarnerpaat. Suu. Arriiliseqattaarlugit assiliiviit assigiinngitsut atorlugit arriilisat takutittaqattaarlugit. Uanili annertoqarniariartoq assiliivik allamut saatipallak. Suu. Aamma annertut immaqa ataqqiniarlugit, taanna isumarinerusarunarpaa nuisatinnagit taakku. Taakku USA 15-eraannguulerpoq. Maanna 13-eraarpoq. Soorluuna Kathleen Darling annikkiartorpasikkaa halliminngaanniit. Taannaassaguni. Taanna immaqa naggataapajaarpoq nuna tamalaat. Suu. Unammiuaartarneranni 39-nik ukioqarpoq. USA-p arsartui arlallit 20 taallugit ukioqarput. Taakkuunerussagunarput ukiut tulliuttut USA-p iligiittut ineriartortitassai aammalu ukiut marluk matuma siorna unammisaqattaarnermi peqataasut ukioq manna peqataanngitsut ilannguteqqissappata taakku ilannguteriarpata ukiut marluk qaangiuppata USA-p arsartui ukioq manna takutitaanni immaqa allaanerusumik takutitsisinnaalerumaarput. Mexicomiut takussavarput ukiut marluk ingerlaneranni qanoq nikeriaateqartigiumaarnersut. Suu. Aammalu målimiittoq assiilluarneratigut Mexico arsaq tigoqqillugu. Minutsit arfineq-marluk nulaarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Nissuminik akorpaa. Suu, suu. Tassa sukkassuseq aqussinnaanngisartik ila Amerikkarmiut tikeriasaartaramikku. Tunioraannartik sukkatsiallattorlu tunniussinerliortoqarlunilu. Pissanganassaaq kalaallit unammilerpata kikkut aallartikkumaarnersut aamma arsartugissaaqigami kalaallit, kisianni neriuppunga tassa nukittunerpaajusorisartik sungiusaasut soorunami taanna aalajangigassarivaat. Taanna pissanganassaaq Lykke Frank Hansenikkut isersimaqqaassanersut, Ippassaq maluginiarnarpoq. Lykke iserniariartoq Puerto Ricop ingerlaannaavik immikkut paarilertarpaa. Suu. Takussavarput unnuk manna finalemi Lykke Frank Hansen pinngitsoorani isissaaq, taanna avaqqunneqarsinnaanngilaq, taanna isersimaleriarpat Puerto Rico qanoq assersueriartarumaarnersoq. Qujanartumik ippassaq taanna aamma takutikkaat, Puerto Ricokkut sassarfigalugu peersillugu ila finalernissami aamma immaqa taanna isortuutikannersinnaagaluarpaat, tassami uku qallunaatut taallugit marginalit apeqqutaalissappata ila, Kalaallit periarfissaniippoq eqqartussallugu, siuarfigineqassappat qanoq iliussaagut, siaarluta imaluunniit qanorpiaq aallartittassanerlugit saassussinerit. Taakku pissanganarpoq una unammineq tulliuttoq qanorpiaq taktiskimik ingerlanneqassanersoq. Tassa una unammineq immaqa arsartut unamminerup naammassinissaa taanna utaqqineruinnalerpaat kikkut ajugaasuujumaarnersut nalunarunnaareermat. Mexico bronzinnassaaq, USA nummer fireanngussalluni peqataasunik sisamaasunit. Aamma ukiut marluk matuma siorna Canada peqataanikuuvoq Dominikanerillu kunngiitsuuffiat, Den Dominikanske Republik. Takussavarput ukiut marluk qaangiuppata nunat anguniuteqataasut qanoq amerlatigiumaarnersut. Assorsuaq stregit atorniaqattaarpaa Mexicokkut. Aamma tunniussinerliornerit amerlapput uani unamminermi. Nipaatsumik pissangagisara uanga målit. Taakkua unamminermi pissanganarnersaasut eqqoriaaneq. Målit 30 angunavianngilaat. Kisianni massakkut kukkuluttoqattaarnermik qanorpiaq inerneqassanerput. Minutsit pingasuinnanngorput unamminerup naammassinissaanut. Mexicomiut arsartui ujamminik angerlaassussanngorput. Ukiut marluk matuma siorna ujammit bronziusut kalaallit nuannaarutigisorujussuugaat, kisianni taamaakkaluartoq finalimut angutinngitsoorneq Puerto Ricomut ajorsarnerup kingorna finalimut angutinngitsoorneq pisoq ugguarneqaraluaqisoq. Qaamaniarpara taakkua ujammit bronziusut nuannaarutigineqaqisut, tassami ukiut siuliini ujaminnanneq anguneqartarnikuunngitsoq, ujammit siullerpaamik kalaallit pissarsiarivaat arnat Amerika Avannarlermi Caribiamilu assammik arsarnermi anguniunneq pisalermalli. Aamma ukioq manna ujammit qulakkeereerpaat, aamma kingullermi angusaminninngaanniit pitsaanerusumik angusaqartussanngorput. Peqqutaaginnalerpoq VM-imi billetsi. Suu. Pissaneraat imaluunniit Puerto Rico aamma VM-imut angukkusoqisoq iluatsitsinerussanersoq. Tassa eqqaamaniarigaanni una kalaallit angukkaluartut kisiannili aningaasatigut soorluuna ajornartorsiortut kalaallit. Eqqortuunerluni taanna soorlu trinngormata, Naamik inissat tassa amerlanngillat aamma ukiut marluk matuma siorna nunarsuarmi pissartanngorniunnermi 24-annaat VM naggataarneqarnerani peqataatinneqartarmata. Taamaasilluni Amerika Avannarlu Kujallerlu katillugit pingasuinnarnik inissanik tunineqarnikuupput. Suu. Tassa taanna trinngorneq VM-imut angussutaasinnaanani Amerika Avannarlermi Caribiamilu anguniuttoqarneranut atatillugu. Tassa maannakkut unammineq naammassingajalerpoq, Mexico maannakkut periarfissarsiorpoq. Aammalu isertillugu, qaa USA taaseraritsi. 20 sekund. Ai. Isiginnaartunik suutavaanninnangajappoq salloq. Ala. 28-14. Mexico ajugaasussanngorpoq. Taamaasilluni tassa unammineq una naammassivoq, Mexicomiut pilluaqquagut. Ukioq manna VM-imut anngunniunnermut atatillugu bronzennammata USA-t normu firenngorluni. Taavalu tassa nalunaaqutaq qulinut tanneq qulit missaanninngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput nangissavarput, kalaallit aamma Puerto Ricop finalernerat aallarteriarpat aajuku kissasserlutik, kissassernissamut piareerniassallutik nuillattaalereerput, ukulu unammisuusut imminnut tassa qujaffigeqatigeereeriarunik arsarfimmiit anissapput. Kalaallit aamma Puerto Rico unammissallutik piareereriarpata toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput, qaa pissangaqataakuttoorniarisi, uagut aamma pissangalereerpugut, tusaqqilivippugut.